Türkiye welatê nobetana Gulçin Adar. İhlalkerdişê hekan ke tewr zêde Tirkiyede yeno civiyayîş. Omidî şarî êdî selahiyetdaran ra îdarekaran ra nêmendo û şar ardişê edaletî bi nobetan re girêdayo. Nobeteke biyê cayê qiryayîş û vengdayîşê dayîkan hetê selahiyetdaran ra nîne vinayîş. La dayîkê waştişê xwe yê edaletî huquqî de bi ısrarê ti hêz înan ra nêbeno asteng. Ne rewşe hewayî, ne mewsimî, ne zî tepiştişî. Tewr vêran ma bi ewna nobeta dadiya Emîne Şenyaşar ra. Emîne Şenyaşar ke di laj û merdimê cî ameyê qetilkerdiş. New adara 2021 ra verê Adliyeyê Rihayê de dest bi nobetê kerde. Verê çimanê Emîne de keyeyê cî hete pawîtox û merdimanê İbrahîm Xalîlî Zî ra ameyê qetilkerdiş. Emîne û lazê xwe Ferîd Birîndar Xelsiyayî û lajê Ayê Fadil jî ameyê tepiştiş. Dadiya Emîne tena wazena ke edalet bêro caya û kişto xwîberê ceza kerdiş. Lajê Emîne, Fadil Şenyaşar hîrê seriyo hicreyê yew kesî de yeno tepiştiş. Dadiya Vêranê bê huquqî de miyanê tekoşînekê girt de ya. Demê nobetê de çend rey rastî derb û tepiştişî ameyê. Nêweş kewte la rayna zî xwe verda û nobetê xwe re dewam kerde. Her rojê dadgerî, awqatî û şar bene şahîdê xweverdayîş û dêzê dadiyê. Vengê dadî rastê û temamı dinya la selahiyetdarî vera nevengî de xwe kerî re daye ro. La peyniya peynî do ca erdişê huquqî ra ne eşkenê biremê û do dadiye bires û edalet û vaştîxaneyê xwe. Nobeteke bin zî keyeyanê tepişeyana. Tepişteyeke binê tercît û her tewr tedayî de ye û ne eşkenê vengê xwe biresnê raya umumî. Keyeyan, Barê Amedî û hin bajarê bînan de dest bi nobetê kerd. Nobeta Amedî heftê rojî ra zêdeye roke dewam kena. Dadiyeke yenê baro û seba merdimanê xwe dest bi nobetê kenê. Xelek sazgeh û dezgehî paşdayîş danê nobetê. Vaştişê keyeyan oyoke tepiştehê neweşî înfazekî ameyê betal kerdiş û tecîdo ku yeno kerdiş peynî bibo. Nê demê peyîn de zindanan da hewt kesî dinyayê xwe bedilnayî û keyeyê wazenî ke peyniya tedayan bêro. Êdî cenazeyî zindanan ra nevejiyê. Her çi qas hetê raya umumî ra paşdayîşek bibozî la heta selahiyetdaran ra tu gameke ne ameye eştir. Dadî pabeyê adalet û azadiyeyê. Nobeteke zî Dêrsim'de hetê keyeyê Gülistan Doxu ra ameyê dest bikerdiş. Gülistan Doxu Dêrsim'de Üniversiteya Munzurî de wendekara beşa pêşdibistanî biya. La 5 çeleyê 2020 ra nata tu xebereke cira nîna girewtiş. Gülistanê tewr peyîn Zaynal Abarakovîdir amebî vinayîş. Serê vinîbiyayîşê Gülistanê ra di serî derbas bî. Pêva pero labata keyeyî serê serebûtî yenê padayîş û selahiyetdarî zaneyîşê ku somut keye re nedana. Gelo bi Gülistanê sebî û çira keyeyê Abarakovî nêwazeno na babetê ser û cigerayîş bero kerdiş û astengî keyeyê Gülistanê ra vejeno. Dersîmoke 24 saetî binê müşadexeya kamerayan dayo la reça Gülistanî nevîneno. No helbet merdimî re balkeç û sosret yeno. Ewro roj însanekî werte ra bibo vinî û selahiyetdarî vaje destê me ra ciyek nîno. Merdim senîn eşken û kalê asayişê cuye bikero. Bi îdeyeke xwe eşta ava barajî de. Baraj ama venkerdiş. La ciyek nevejiya û nozî ke ser de tesîrek û negatif kerd. Merdim xwe bikero vera dadiya Gülistanê o wext do bizano çi qas decekî girano. Dadiyeke keneya xwe seba bibo mamoste, seba bivano şawît di Dêrsim. La nika rastê rêçekî kenayê xwe nîna. Hem omîdê dadiyê rijniya, hem cîgera ayê beşnayî. Fîqan û hawarê dadiyê her rojê Dêrsim'de zimî dano. Çemê Munzur pel dano. Vera nê sewtî de. Helbet peyniya penî do dadî edalet û aştî biyarê nê welatî. Bi xweverdayîş û nobetanê xwe do bi veng û awazê xwe û bi dej û omîdê xwe.